Nilaini, November 27. Tuni a ding Lai Siangtho, Johan Masa lian 1, a neu 5 pan 7. Pasian khuavak hi. Johan Masa lian 1, a neu 5. A tangpha Khrih khuavak. Michigan a Highland Park ah setmei a pai nawn loh ciangin mei nakpi ahi nipi in mun ngah ta hi. Khuaneu khat hi-in company tungah meisum piak ding haksa sa uh hi. Meikhuam 1400 tung panin meivakte company-te in phelkhia ta uh hi. Khuazing lakah khuamite lungmuan om lo hi. Hih khuamial lakah sang naupangte sang kah dinga pai uh hi ven, ci-in khuami khat in nasem thakpa tungah gen hi. Mei om loin a lem dandana a paipai uh hi mai e, ci hi. NGO khat hong kipanin solar kizang lammeite hong bulh uh hi. Khuamite le NGO-te vaihawm khawmin meisum tampi bei kul loin a kisapna uh lemsak uh hi. Khrih thu umte adingin Pasian Tapa Jesu ngiat pen i khuavakpi ahi hi. Nungzuipi Johan in Pasian khuavak hi a, khuamial tawh kizopna themkhat zong nei het lo hi, na ci hi. Khuavak gamtatnate i gamtat takpi leh eite pawlkhat ihi a, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Jesu mahmah in zong, kei pen leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi, ci-in tangko hi. Pasian Kha Siangtho makaihna tawh khuamial sungah kalkhat zong i suankha kei ding hi. Ama khuavak pen a tawntungin tangpha mahmah hi. Jesu khuavak na nei ta hiam? Tuni-in ama thu kua tungah na gen ding hiam? Ka nuntakna khempeuh ah na khuavak tangpha den ta hen, Topa. Amen.